Bonochi, bonochi na tur nos televidente, oyentenan, tantu riba e páginanan digital di Facebook, ku ta Cura Plus, Positive Media i tambe Cura Plus Media. Nos ta bèk awe nochi ku e di dos temporada di Sigui Papia, e programa kaminda nos ta duna tur informashon riba loke ta trata salú seksual i tambe pa konosenenan por wòrdu eduká, informá i sa kon prevení. Pasobra ta importante pa nos por atendé ku nos salú seksual di un forma korekto i pa asina nos komprondé ki importansia esaki tin den nos bida. Anto pa di e forma ei nos komprondé mas mihó ainda kiko ta tur e diferente malesanan transmití seksual ku tin ku ta hunga un ròl den nos bida seksual i ku por pone nos tambe dilanti situashonnan ferfelu ora nos no tuma responsabilidat. Awenochi den nos promé programa den e temporada aki, manera nan ta bisa, e temporada ku kaya ta hòt, hende ta hòt, tur kos ta hòt, ku ta karnaval. Nos kier a papia awe riba algu ku tur aña e ta bira mas serio, bo ta puntra bo mes ki ta pasando, anto tambe nos ta puntra nos mes ku lo bin kambio un dado momento. E aña na aña aki nos a tende kuantu regla tin pa karnaval. Nos no sa ki ta bai pasa. Pero un kos si ku nos sa, e komportashon di tantu e hóben i adulto no ta esun ku nos ta verwagt. Tin hende ta mira karnaval komo manera mundu ta bai kaba, anto tin ora nan ta pèrdè asta kontròl. Kaminda tin alkohòl, tin droga, tin yen kos ku ta pone hende yega na un punto ku bo ta bisa bo mes, Pakiko? Dikon? Awenochi mi tin huntu ku mi nos kerida amiga di semper ku ta papia palabra kla, ku tin e lenga skerpi, e lenga sin kabei riba dje, ku nos ta yam'é Lady Noka. Awe nos tin Lady Noka huntu ku nos den programa pa nos ban papia netamente di e komportashon di hóben i adulto den e temporada di karnaval, anto mas ainda e siman aki ku nos ta yega na e chèrinan riba e bolo ku ta e marcha di Tina Parey, marcha di hende grandi. Noka bon bini den nos di dos temporada di Sigui Papia. Felis i dushi anochi, danki pa e oportunidat atrobe, mi ta kontentu di por ta bek huntu ku Bon, boso. bon, hopi bon. Danki, danki Noka pasobra semper nos invita Noka pasobra bo sa ku ta manera ta bisa martí riba e klabu dam nos ta be papia. Anto esei ta intencion di sigui papia, pa nos papia sin tabú, sin bira rond, bisa e cos manera e ta. No ca bo ta un carnavalista, mi no sa cu bo a yega participa of bo ta sinta wak canti caya, pero bo ta un baidó di carnaval. Bo ta baidó di wak jump up tambe, of jump in, ki tipo di cosnan ei. No ca como un carnavalista con bo ta haña carnaval ta birando? Comportacion di nos hendenan den carnaval ta birando? Ok, nos ta ser hopi honesto, e ta laga hopi di desea, hopi. Tanto como na trato, e manera di bisti, no, e ta laga hopi desea. Anto, mas y mas tanto consumo di alcohol, eh. Me dia pa dia ta bira mas ke men esei ta e kos mas principal ku nan ta usa. E carnaval ta echt pa un goso mas. Era cambia hopi. Den tur sentido. Es decir, bo ta bisa antes ku bo ta sinta disfruta dje gruponan su disfraz, awor aki ta mas e locura, e e e e jump, e baila, anto sin tene cuenta cu tin ora hasta e ta bira un tiki bulgar. Wow! Mi mi Sí. tin razon of no? E bo tin razon. Pasobra antes un carnaval tur hende tabata para riba nan curpa, nan ta tene nan mes na reglanan cu tin para trae dranghek, bo ta wak e carnaval masha dushi, tur hende ta joy hunto, pero awor aki Nan ta kuminsá pleita pa kaminda di sinta o kaminda di para. Promé ku e marcha e yega kaminda bo ta, nan ta burachi kaba. Un hende por djis tòch banda bo pia, e kos ta eksplotá. E bistuario. Wow, no, mi taba tempo di mi ten, mi ta dje bieu ei sí, pero tempo di mi ten mi ta bai wak carnaval ta helemaal otro, hopi otro, hende ta ta bisti sunu un tiki sí, pero un sunu decente, nan bisa un sunu deftig. Ke men si ariba bo ta un tiki ascolta, abou tabata tapá. Pero awor aki prácticamente bo ta, mi yo nan sali for baño bai carnaval numa, nan mi bisa asina. Ke men bo ta bisa e sexy ku a bira no sexy mas, el a bira sexy bulgar. I hopi bulgar, si, hopi. Tantu komo di den karnaval, komo di riba kaya e bistuario dje. Anto bo wak mucha hobennan, hè? Nos ta papia di mucha yòngnan ku ta gewoon nan ta eksponé nan kurpa. Anto mañana Dios ke ora hende amo mishi ku nan, ta bin problema. Pero bo ta eksponé bo kurpa pa pa pueblo, no? Pa públiko bo wak. E ta hopi bulgar, si. E e si nos wak e gruponan awendia nos sa ku tin gruponan ku tin 5000 6000 hende ku hopi bia bo ta mira ku asta den e gruponan ya kaba no tin e e e showmentu di paña e mustramentu di e kreatividat di esun ka diseñá esun ka krea. Awendia mas skur pa bo mustra te si ta karnaval. Anto hopi bia e e estilo di loke ta sexy, loke ta bulgar no hende para ketu riba dje. Tin hende ku bo ta puntra bo mes e kurpa ei ta kuadra ku e disfras ei? E hende ei no ta para ketu ku por ta Anto aki no ta cuestion cu un ta mas delega cu otro. Nos ta un pais di hende diki yen, pero mi ta bisa tin cos cu por, tin cos cu no por. Exactamente. E ta Anto tin berdad. cos, anto tin cos cu bo tin cu para un rato den spiel, analisa bo mes prome cu bo bisti. Bo ta haña cu loke ta e vestuario pa nos gruponan awor aki ta algo cu bo ta bisa ta tene cuenta cu Tin kosnan ku ta proboká, tin kosnan ku ta bai un tiki te. Ok, na mi bisa asina aki, ya ta kada ken ta paga nan plaka, esei ta wèleswa pa nue no bin kou mi, nan bin bati mi, kada ken ta paga nan plaka, pero komo un doño di un grupo no ta sunuta e bunitesa, anto mester wak kada body den kiko ta fit. E carnaval ta un cos colorido pa e hende bay sinta wak cos colorido, disfraznan. Pero awendia tin hende ta bisa bo cu gewoon nan no ta bay wak carnaval mas pa e simpel hecho e bistuarionan. Anto hopi bia bo ta mira e persona aki e por a bisti A pero a opta pa bisti C. Anto bo ta bolbe bisa atrobe Nun hende no por a bis'el e delantá, Bo sa e kos mi no a haña keda pará bo great. I mi por asta hak ap no, si nos hoben adultonan ta bisti asina no. Pasobra tin mucha chikito ta bai wak karnaval, kiko nan ta, kiko nan opinion tambe ta? A no ta asina mi mester ta. Anto wak, no ta karnaval di Brazil a bin Kòrsou, hè? Ke men nos kultura no tabata asina kiko tabata eksponé tantu kos asina. Esei tabata, esei ta esensia di karnaval, e bunitesa, e kolorido, e disfras. Pero si bo ta kana eksponé tur kos, e no ta e bunitesa mas. Ok. Anto bo bo ta bisa un kos importante. E mucha ku ta mira, ku ta lanta ta bisa mañan ku Dios ke, ku ora bon tin dje muchanan ya kaba ta partisipá den grupo den grupo di mucha, den grupo hubenil. Ok. E mucha aki mañan ku Dios ke ta soña di partisipá den Tiener Parade. Anto di Tiener Parade e ke yega na grandi. Pero ku si for dje hora ki e tipo di imágennan ki ta bin dilanti ku ta eksponé ku ta mustra mas skur pa bo eksponé. Anto wak, mi ta bisa nos no ta wak e di un midí so i di un otro midí, no. Ke si e hende muhé mas ke hende hòmber. Tur dos. Awor aki tur dos ta eksponé. Ta manera ku karniseria nos ta mira den karnaval. Karniseria di karni tin. Anto loke bo ta bisa ta ta importante pa nos para riba pasobra e mucha ku ta lanta Mañan ku Dios ke, ora e ta sali di Tiener Parade bai Marcha di Hende Grandi, e ta bai bisa ta asina. E karnaval mester ta. Si no tin paña ku ta saka mi bèl mas tantu, mi atras mas tantu, mi pechonan mas tantu, no ta un paña pa mi bisti pa bai karnaval. Anto bo sa kiko mi ta ami ta ami su perspectativa ta bisa ku mester bin con reglanan. Ke men di ban back to the basic na manera kon a kuminsá ku karnaval awor aki tur kos na ora manera antes nos jump up ku ta pa kambia di ruta bek. Ban kuminsá konsientisá nos hendenan un sexy desente. Mi sa ku tur kos awendia ta bira karu, pero bo por ta bisti nètjes. Mi no mester asina tantu eksponé, pasobra bo ta bezig ta bende, ora bo kere bo ta bendiendo un produkto ku nan ta bisa, wow, e lugá ei mi ta bai, nan ta bisa no, mi ta preferá bai Brazil numa, kaminda nan ta bloot. Mi a kustumá ku ni kaba. Sí, pasobra nos tin un kultura, no, e grei ta ku bo ta keda mará na bo kultura, bo no ta sali for dje esei bai imitá otronan. Bo tin keda esun di bo mes original, eh. Sí. E kos ta bunita di un karnaval. Ora bo wak e komportashon den grupo, mi ke men di tumba ta nos kos. Awendia tumba, awendia si bo wak tumbanan, tumbanan ta kohe hopi direkshon, hopi ritmo. Ora bo wak e komportashon den gruponan, e bailenan, banda di e e kòstümnan super sexy. Sí. Pasobra tin ora nan ta bisa bo medio sexy, pero ora bo bai wak e medio sexy ya kaba a bira super sexy. E baile, e forma di baila, e forma di kue bo kurpa hink'é den un un forma ku anto bo ta batí ku alkohòl ku bo no sa mes kiko ta pasando. Sí. Ki influensia esaki tin riba hende? Kòrda bon, nos ta papiando di salú seksual. Anto e tipo di kosnan aki por wend op sierto hendenan ku no tin kòntròl. Anto Ku esei no ta por pasa tene hopi, nan eh. man na nan kurpa. Pasobra ora bo tin akseso di alkohòl, tur kos ta kambia. Bo ke men di loke bo ta ta mira blanku, ei bo ta mira kolorido òf bo ta mira pretu. Bo no sa, praktikamente bo no sa mes. Bo ta kana riba e ruta pero bou di influensia di alkohòl. Ke men bo ta manera, bo sa manera bo ta zweef. So mi tambe yega bira e kuma ke men mi sa kon e situa e kos ta. Anto bo ta exponé bo mes na hopi pasobra un hende ta dal mantene por tende ke a pasa bo un un dede bo no sa mes. Otronan ku a mira bisa ah mira kon nan a dal esei dede. M'a yega para mira mi dilanti un bia kon ta tende ku tabata asina fuma ku nan tabata sa mes kiko nan ta bisa ta hasi ku ta hòmber ta ta nan dilanti ta balia. Ke mi por mira kon nan ta pèrdè konosementu. Pero atrobe Tin ta bisa esey te dushi pasobra mi ta sinti e ruta ku mi ta kana. Pero what about mañan Dios ke? Ora ku karnaval kabe pasa bo ta lamenta di loke ku a pasa. Pasobra mi a yega mak mi tambe ku ta tin un parehanan ku ta ta den grupo ku a mira kon un otro hende hòmber tabata mia frega tras di su kasá. E kos a bira hel malu problema. Pero awor dikon nos tin ku yega einanan? Dikon, bèrdat? E droga, e alkohòl, e dos komponentenan huntu ku ta krea un bòm. Bo a komprendé? Anto, ami ta puntra mi mes, si bo ta sali kas, bo a paga sèn pa un disfras, oke? Awendia nan ta karo, nan ta astronomikamente karo. Dikon bo ta bai pone bo mes den un posishon asina pa bo bisa ba disfruta? Kaminda un dado momento bo ta lastra den kaya. Bo no ta baila, bo ta lastra den kaya. Bo ta lastra den kaya wak komo ta yega stadion. Ok? Anto mi ta bisa dikon tantu hende hòmber ku hende muhé si bo a paga pa un kòstüm, no? Bo ke lucié. Bo no ke para bira un washa-washa riba kaya kaminda un dado momento bo, manera bo ta bisa, bo no sa mes ku bo tin wimpers òf òf ta hòmber ta balia ku hòmber ku bo ke men bo no sa. Ok, anke awendia tur hende ta liber pa bai karnaval, pero si bo sa ken bo ta, bo no ta bai laga bo hinka bo mes den un kos ku bo. Mañan ku Dios ken ta bisa bo, Bawa ku ken bo tabata balia? Boy bo awa bo tabata ta. Pero esei ta nada, tin ora bo ta pasa na televishon, hende ta mira via televishon, eh. Pasobra awendia nos tin e telefonnan ku ta tur kaminda cha cha cha, bo no sa ta ken ta sa ke eksponé kos. Pasobra tin sierto hende nos tin ku ta realístiko, tin hendenan di, kon ta bisa, lugánan privilegiá ku, ey, bo mester tene bo mes nètjes, eh. Eduká bo mes bon. Awor, na nos supongamos bo ta manera un abogado, nos a supongamos un abogado, bo tin bo nòmber, bo ta den karnaval, bo a dal dos, bo sa komo nos biste ku e ta? Pasobra bo ta gewoon rebahá bo mes bai abou, nan ta bisa ke mi ta un hende pa loko tin nan, so ku yu Kòrsou no gusta marka hende. Anto ki ba gana pa dos dia. I wak, e no tin di haber ku komo abogado bo no tin mag di bai karnaval. Bo tin mag di dibertí, bo tin mag di gosa meskos ku tur hende, pero mi ta kere ta yega un momento ku hende ta lubidá ku tin mañan ku Dios ke. Hende ta lubidá ku mañan ku Dios ke despues di e kana e ruta ei yega final, mañan ku Dios ke Ba hasi un kos ku hende a mira ku ta ku no tabata korekto e kos ei ta keda e stèmpel manera bo ta bisa. Ke meni nos no ta nos no ta bisando hende pa no disfrutá. Loke nos ke pa hende komprendé pakiko nos tin ku bai disfrutá, pakiko nos tin ku bai esagerá e disfrutashon aki di un forma ku e ta bira asina esagerá, asina for di òrdu, ku un dado momento bo mes ta lubidá ku mañan ku Dios ke, manera bo ta bisa hoy no ka. Maginá bo bo ta un abogado, maginá bo bo ta un dosente. Bo a komprendé? Bo alumnonan tin ku bisa ora bo yega skol e siguiente dia, Jufrou, meneer, ayera bo tabata pa bo cuenta des pa pa gewoon lastra caya. Anto pa cuanto derecho cu bo por tin, pa cuanto boca grandi cu bo ke bisa ta mi placa, ta mi kico, e ta un marca. Sí, e ta un marca, sí. Anto yu Kòrsou ta gusta marca bo. Ke men di, Koa, nos tur por disfrutá masha dushi mes. Bo sinti ku bo ta bai, bo sinti ku e alkohòl ta manera subi un tiki dimas, wanta un ratu. Ba gosa tòg? Gosa, nan ta bisa, tabes nan bisa gosa na midí, no gosa for di midí. I awor aki ami ta bisa nos hendenan no no ta konsiderá gosa na midí. Pasobra e ultimo añanan aki ora mi wak kon e hendenan ta bira, anto tin ora ku e kelki ku e beker grandi ei den nan man ku tin ora nan men sa ku ku e alkohòl ta splash tur kaminda shusha otro hende. Ami ta puntra mi mes, nos ta bai karnaval pa disfrutá òf pa buska problema òf pa krea situashon ferfelu? Anto esei ta men normal. Paso ki ora bo ta haña bo kennan ku ta usa nan remedi di preshon, ke suku, ke kosnan ei, nan ta bai, nan no ta bebe remedi, pero nan ta usa e alkohòl. Bo sa kuantu doló di kabes bo ta hinka e eerste hulp na e mes kuné? Kuantu di nan despues ta bai CMC paso e suku a baha, e preshon a subi dimas? Pa djis un momento Mi ta bisa semper bai mis bo salud tin tin privilegio riba tur kos. Nos por gosa, pero gosa sanamente. Sí. I i i no esei so. Mi ta awor mi ta hak en hendenan ku ta hendenan ku ta HIV positivo. Ku tin ku bebe remedi na sierto ora. Anto kuantu di nan den e temporada aki ta hasi desareglo ku nan remedi? Bai jump up, bin kas mardugá, un ta bebe remedi. Bai tal kos bin mardugá, un ta bebe remedi. Òf ta bebele den mardugá ku bo yega bou di bo awa ei, anto meinta bo no ta sirbi. Ke mende si bo wak, e kos aki no ta solamente nos ta wak e parti ku bo por pega ku enfermedat. Nos ta wak ku Hende no ta para ketu riba su salú. E no ta para ketu riba konsekuensianan ku por tin. Unu, bo no ta bebe awa. No, ka pasobra ta alkohòl nos tin ku bebe. Oke? Kada kada un dje kada un dje bekernan, mi ta sa ta mei liter òf un liter, ta alkohòl nos ta bebe. Ok? Anto ora alcohol baha, ta mas alcohol nos ta yena riba dje cu ijs, pasobra nos tin cu keda riba e e e drive, riba e vibe. Anto combinacion di alcohol cu por ta e pastechi cu por ta ta hopi zeta, Ja, e ba- pizza, e pizza cu ta zeta ey, nan no ta como ne cu un bomba bay trapa den, eh. Ami cu ta doño, ki mi tin cu nes cu bo salud? Mai mi placa caba toch? Correcto. Mhm. Maar nos Aha. tin gewoon, nos tin cuminsa pensa cu stan hopi logisch. Goza ta dushi, sanamente, pero pensa un rato tambe, no? Para pensa un rato. Sí. Mi Mi ta yo kere mi ese- mi tin un vida saludabel, cu mañana Dios ke mi ta lamenta locual no cu a pasa. So, tin hopi hende cu ta lamenta. Hopi, Sí. nan ta sali dilanti, pero tin tur aña di nobo tin hende cu ta lamenta despues di carnaval. Hopi mes. Sí. Ese ta berdad, pasobra mi ta kere mas ku ora nos wak ku e enfoke hopi bia ta wòrdu pone riba riba malesanan kendenan hende hasi sèks pa loko, hende hasi kiko ku nan no sa. Pero manera bo ta mira ora bo papia di salú seksual bo no ta papiando di solamente e e e e chèns di por tene un relashon seksual ku un hende ku bo no konosé pasobra e e kayente kurpa a dal bo den e momento ku bo tabata hehe, bo kere hasi un otro ehehe, anto ata bo awo. Pero hopi bia mi ta bisa, cuando djendenan aki ta lanta mahinta come bon prome cu nan. Exactamente. Come un fruta. Bebe e awa, e awa cu ta mas esencial, e awa. Exacto. Pasobra Cuando nos ta djendenan aki kima, ta bisa, nos ta kima likido, nos mester di e awa den nos sistema. Ma komprendé, ami ta puntra mi mes, kuantu djendenan aki den e periodo di karnaval ta tuma kuenta na prepará nan mes di un forma? Manera bo ta bisa, manera ora nos ta papia di den den bida seksual, vitamina, kome bon, sosegá bon, pasobra bo ta bai drenta un kos ku e ta un bia pa aña. Pero kòrda bon, si bo kurpa no ta den kondishon, bo no ta hende ku ta gusta kana, bo no ta hende ku ta gusta bai un gym, bo no ta hende ku ta lanta meinta trèk un tiki hasi un koper, no. Anto awor bo ke bai kana un ruta maske bo manera nan ta bisa nan bon pa maske bo ta baké den karnaval, pero bo kurpa ta keda for di kondishon. Anto hopi bia e for di kondishon aki ta trese e konan ku no ka ta bisa ei. E atake kurason, e hende ke suku ta baha, e preshon ta subi. Anto sin papia dje hende ku ta HIV positivo, ku tambe tin un kondishon delikado, ku mester bebe su remedi na tempo, no ta hasié ta eksponé su mes na tur e kosnan ku por pasa. No mi ta kere e e e kon ei ta importante, kon ei ta importante. Sigur. Noka, mi ke puntra bo e pregunta aki. Den temporada di karnaval, hendenan ta bin buska supstansianan straño seka bosnan pa usa durante karnaval? Bo sa mi ta ser hopi eerlijk ku bo ku no, pasobra ya tin hendenan ku riba kaya ku ta bende kosnan ei. Nan no bisa baka flaku. Si por ta ami ta bende un polchi aki den 25 florin, Eyfon ta bende sinku florin, dies florin, nan ta bai p'e. Anto kòrda bon ku seka nos bo ta haña instrukshon, hè. Pero ora bo sa for dje porta ei, bo hasi loke bo da la gana, konsekuensia ta bin pa bo mes. Anto hopi besnan ku ta bende riba kaya no ta duna bo splikashon kon bo tin ku us'el. Sí. Bo, sé que no, si bo no ta haña mas tanto, nan ta bin pa kondon. Esei so ke men sustancia extraño, no, manera pastilla ke, no, no. Pa temporada de carnaval bo ta haña. Ok. Esei ke men mi ta haña ta mi ta haña bon, pero manera bo ta bisa nan ta kumpr'é eifo. E ta un kos ku ta ku ta kosa. Nos ta bai pa un break chikitu. Ora nos bin bek, nos ta bai papia riba e parti seksual di e komportashonnan, manera no ka bisa oi nan ta bai buska kondòm, pero tambe e hendenan ku ta bai buska e supstansia rarnan ei ku ta pone nan den posishon. mas peligroso ku e alkohòl ku tur e otro kosnan ku nan ta bebe ei. Pasobra esei tambe ta un kos ku ta pasa den karnaval i mas ora nos tin yen turistanan ku ta bin djafó pa partisipá den karnaval. Nos ta bai pa un break chikitu, djis nos ta bèk den nos programa Sigui Papia, papiando awe di e komportashon di nos hendenan durante temporada di karnaval i e wikènt aki ku nos ta preparando pa e marcha di tiner i marcha di hende grandi i marcha di despedida ku Dios nos ta bisa para den. Nos ta bèk djis un rato aki despues dje break. Papia, despues di nos break, y mi ta spera cu cada un dje mensahenan cu nos a pasa pa bo pa e temporada di carnaval aki, bo pone atencion na nan shonan di berdad. No laga carnaval mester bira algo cu bo ta lamenta despues pasobra bo a pega cu un malesa, ba haci cos cu bo no tabata na bo na bo shete sintinan, ba laga cos bay fo'i man, anto awor ki bo tin e consecuencia. Nos sa cu masha dia no hende ta papia hopi di e yunan cu ta nace despues di carnaval, hende ta papia di e malesanan cu ta keda atras despues di carnaval, banda di tur e embarasonan cu ta bini. Awor aki nos ke bai papia tambe riba e parti ei. Pasobra komportashon ta hiba bo na otro kos. Oke? Awor ati den break mi ku Noka tabata papia ku tin hende ku hopi bia no ta para ketu na e kondishonnan ku nan tin. Anto tin hende ku tin e responsabilidat di duna e promé asistensia ora e kosnan aki pasa, ku nan mes no ta komprendé dikon tin hendenan ku ta sufri di un kurason. Nunka bo por bis'é. Sí, e kurason, e kolesteròl haltu, e djimpi, keseinan ku nan no ta usa nan remedinan, pero nan ta bai djis pa nan por ta Ey mi ke ta happy, mi no ta bebe mi con remedinan paso mi ke consumi alcohol. Wak ora bo bira malo ino, bo sta stanca tur trafico paso tur bista ta cuminsa cay riba bo, en bes di e marcha tin cu sigui core e tin cu e tur hende su bista ta ke a pasa esey? Pa djis pa bo cabesura, pa djis pa bo cabesura, e cosa ta kita hopi tempo, anto wak tin hende no ta keda bon despues di esey eh. Pasobra e ta kere ku no, m'a bebe remedi awe nada ta pasa. Tin konsekuensia despues mañan Dios ke. Pasobra e remedi ku bo no a tuma awe ei no, mañan Dios ke e su bai tuma, e tin ku bai trae trabou di esun chayera ku bo no a bebe. Ke mendi ainda bo kurpa no ta oke. Ke mendi ami ta konsehá tur hende, bebe bo remedi, laga nan yama bo kens. Bebe un Sprite, bebe un cola, na mi awa. Bo sa cu bo a cuida bo salu, anto bo a yega final. Ey ok. Pasobra e ta dushi, pasobra cada bes si un ambulance no sali pa un hende, e ta un bole sali bai cu un hende. No, anto cada un bia cu e ambulance nan ki bai bino, e ta costa nos un dineral. Hopi no ta para keto n'esei nan. Anto awe rond ta bisa. Tur e detayes ke detayesnan ku ta bai bin ora nan bin ke prosupuesto ke konai, pero nan ta para ketu na e kosnan aki. Sí, e ta bèrdat. Ke men nos hendenan shonal laga nos bira un tiki mas konsiente. Anto awor aki mi ke bai riba e tienernan tambe. Pasobra einan tambe nos tin un un problema serio. Apesar ku nan ta bisa no tin alkohòl den tiener parade, alkohòl ta drenta den tiener parade. Oke. Anto hopi di nos hóbennan, anto esaki mi ke pa mayornan skucha, Bo yu ta den desaroyo, shon. Bo yu no a kaba di desaroyá. Mientras tantu ku e mucha no hasi 21 aña, su kurpa ta den desaroyo. Kada órgano ta formando mas ainda pasobra e no a kaba di forma. Pero noka, e konsumo di alkohòl bou di nos hóbennan ta remarkablemente haltu. Laga nos. Demasiado. Demasiado. Sí. Anto nan sa ke konsekuensia e e kos ei ta, hè? Pasobra wak, ora bo kurpa ta tur di, nan mi bisa el'e pabia pa nan kuma, ora bo kurpa ta doof, pasobra bo a dal un kup, bo a dal dos kup, por ta den marcha, den bo grupo no tin, pero bo ta bai sekué na kantu bo ta i tuma. Bo a dal unu, bo a dal dos, bo sanger ta bira kayente. Bo ta, e ta bira kayente, bo kurpa ta doof. Por ta un hende bai un hende lei bos na ki? Bon sa, era pasa bon awa i tra bon sa. Bon sa kende tin malesa ni nada, despues bo ta punta, ta kiko a pasa mi, kon bin mai e kos aki? Exactamente, exactamente. Einan e kos ta sinta. P'esei mayornan no solamente papia ku bo yu, pidi bo yu pa no tuma nada. Si skol ta bisa sero alkohòl, keda bebe loke skol ta duna pa bebe. Anto abo ku ta na kanti kaminda shon adulto ei no, òf e yave òf e mati òf e amigu ku ke hasi bo un tiki happy ei no, laga nos tambe bira konsiente, e hóbennan aki no, nan ke disfrutá i si nos no yuda laga nan bira konsiente di disfrutá di un forma sanamente manera no ka ta bisa ei. Ba comprende? Ba hala canto, ba tuma, bon sa que la tira un cos den dje. Anto e cos que la tira den dje, un otro den grupo cu si tin bista riba bo, of cu nan dos ta tin un, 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 un connection cu otro a traha un complot, pasobra awe si despues marcha mi ta haña bo, laga nos ban para ketu. Anto nan mi djis bisa esaki, wak, hopi bia sèks ta pasa den un frakshon di sekònde. Amen. E kos aki bo no tin ku bai tuma hopi tempu manera ora bo ta frei. E kos aki den frakshon di sekònde e ta pasa. E por ta trae outo den bai, ta dje poti poti, Den whatever, den Santana, tur e kos ai tin. frakshon di sekònde bo ta yele. Kla. Anto ora bo ta bebe alcohol, bo curpa ta cambia, bo ta bo ta pi, bo ta bira, nan bisa bo ta bira cayente. Un sunchi ta bay para te na otro cos. Exacto. Esey ta berdad. Eh, tin hende cu ta gusta probecha di e e momentonan tambe ke men di, si bo ke bebe alcohol, us'e na cas, den bo cercania, pero den un marcha esaki mi ta consehabel bo tum'ele. Echt niet. Sí. I, i, i loke bo a bisa, tin hende ta probechá dje okashonnan aki. Tin hende ta probechá di e periodo aki di karnaval pa hasi e kosnan ku nan no ta hasi otro ora. Pasobra awor aki bo ta hasi, bo ta dispas'é. Mi no sa ku hopi bia hende no ta ripará ku den temporada di karnaval ta manera tur flor ta ta bona. Tur e hendenan ku bo no ta mira henter aña ta sali, nan ta, bo ta bisa ta hunde gaya ke sali, ta hunde muchumé ke sali. No, henter aña bo no ta mira. Pero den kar temporada di karnaval ta manera tur e e e kosnan èkstra bunita ei ta sali pa kita bo atenshon, pa hala bo atenshon, anto hopi bia pa laga bo ku un desaster. Yes. P'esei, p'esei hopi bia den karnaval Ami no sa. E ta manera un kos, mi no sa ku ta parti di e temporada e ta, pero hopi bia bo ta mira hopi hende ku bo ta bisa, dikon mi no ta mira hende ki henter aña ta kana den kaya? E ta bèrdat. E ta bèrdat. Pasobra bo sa manera kos ku e nan habri un barku, e nan ke manera nan ta warda, despues ora temporada di karnaval ta dap sali. E ta paso mi mes a mak bei kuné, bo ta kere manera, ta di unda esaki a bini? Anto ora nan ta bin ke buelta, ey mi konosé bo! Ay Dios, na unda mi ta kòrda mi ta kòrda, kibè nan ta bin ku un buelta, he. Ta ketu! Ami konosé tur e buelta, mi sa awor ke nan ta bisa mi, ay no, abo sí, nos ta pasa bai laga bo numa. Pasobra mi konosé tur e trikinan, nan ta bin ke buelta, mi konosé bo. Hòmber, bo no ta bai tal kaminda? Anto nan bo bisa, bo yama Chichi? No, ta pa hende robes bo ta bisa, ay sorry, sorry, pero nan a pensa ku lo bo a kai den nan gara. Anto tin hende ku ta fofo ku sí ta kai. Exactamente. No ka e uso di kosnan manera pastianan di Como se llama e pastillanan ke atrobe? Stimulantenan. Nos ta bisa stimulantenan. Stimulantenan ei. E Viagranan, e Kamagranan. E tipo di kosnan aki. Mi ke pa bo splika hende un tiki kon i kiko ta e situashon ku bo poña bo den dje ku hende mester tira algu asin'aki den bo bebida den e periodo ku nos ta aki i mas ora tin aklomorashon di hende riba otro ku bo no sa ta ken a tir'é. Ki importansia ta pa bo no konfia hende bai tuma kos di bebe òf trese kos di bebe pa bo? Ok, hopi bia hende ta pensa ku ei ta un polchi nan ta keda trese pa mi. Tin hopi kos, bo ta yena líkido. Tin hendenan ku ta garna e píldoranan ei pa nan tine na sako na puiru. Kua hopi bias ora nan tine na granito grandi, nan no tin kontrol ora nan ta bash'é, ke men ta basha hopi mas tantu dje dosis ku nan mester buta. Bo por benya bo ku batimentu di kurason, bo ta kuminsá soda, bo lepnan por bira pisá, bo por skuma na bo boka, bo por pèrdè konosementu. Bo ta sinti bo komo manera pisa. Hopi hende no ta para ketu n'e kos. Nan bisa, Ai no, ta kansansio. Pero kiko bo a kaba e tuma bebe awoi? Exacto. Djis pensa kiko bo a kaba e tuma. Pasobra tur eseinan ta señalnan ku bo a bebe un kos ku no ta adekuá ku bo sa bebe. Ke men esei ta asina, ora bo kai, hopi bia nan ta bisa, ai no, ta mal e wak hende ke a skuma, ku su koló ta kambia, pasobra bo ta kambia di koló tambe, eh. E sodamentu, ta kos normal e ta. Ke men di ban para ketu, ora bo ta tuma kosas aki, no ta un pidi durante kanda trese pa bo, nan ta hasi den mil i un manera. Diferente soort droga tin. No ta e camagra, e e gel, e e cabaynan, no ta asina so tin masha hopi soort di tipo di droga. Den tur forma nan ta pas'el, den tur forma. Anto importante ta pa nos tene cuenta cu hopi bia nos carnaval ta yen di hendenan chafo. Ku e kosnan aki ta un gewoon kustumber pa nan. Te men di, So na esei tambe laga nos para ketu riba dje. Oke, si ta hendenan ka bin djafou ta den grupo, para ketu riba e kos aki, pasobra hopi bia nan tambe ta bin ku nan hidden agenda den loke nan ta buska, anto tin ora bo por bira víktima di e tipo di hendenan aki. Oke, ta alerta, no ka kabe splika Den temporada di karnaval tin hende ku tin mal astusia, tin hende ku ta sali kaya pa hasi loke nan ke hasi, probechá di otro hende, anto despues nan ta dispas'é. Hóbennan mesun kos. Mi ta bolbe ripití, si skol ta bisa ta al no ta parti alkohòl, no sali bai buska e kos ei na banda pasobra bo no sa e hende na banda ei ku por ta tin bista riba bo. Anto e por hasi complot ku un hende mes den grupo ku bo pa mañan ku Dios ke e haña bo òf durante karnaval un dado momento e haña bo sierto kaminda e hasi loke ku e ke ku bo pasobra bo a konfia di tuma un koe bebe pafó òf un hende duna bo un koe bebe pasobra nan nan kier laga bo sinti kontentu pero sin bo sa kiko e konsekuensia ta. Ok pasobra ta asina ki hopi hende ta haña nan den aktonan seksual kaminda nan no tin protekshon huntu ku nan, pasobra mi ta bisa flat, esun ku ta konsiente sa ke tin e kondòm, esun ku no ta konsiente e sa mes ke tin e kondòm. Ta ora e kaba e ta bai kòrda ku e ta tin un kondòm un parti di su disfras wardá. Pero ki bo por hasi e hori? Ok, anto nos sa ku e partimentu di kondòm ku tin ei, hopi bia tambe no ka, bo ta puntra bo mes ku ki intenshon ta partié. Yes. Ok. Pasobra ora tin hende ta pensa, ah, nan a parti kondòm ta pa manda e mu, pa manda hende bai hunga. No comprende? Pasobra Pasobra no ta informa, no ta informa pakiko ta partié, no ta informa pakiko ta usa, pakiko mi ta duna be, bo a comprende? Anto einan tambe, pasobra tin hende tambe ta bisa, ah, bo a duna mi, awor mi ta wak kon mi ta hasi uso di dje. Yes. Sí, Bo a sí. comprende? Pasobra bo mes a provoca hende pa bai us'el. Ke men di, nos tin ku ta konsiente ku meskos ku nos ta trata preventivamente di yuda e hende na komprondé di kuida su salú i kuida su salú seksual, pasobra ta dos kos ta den wega aki. Bo por bebe, haña un ataka pasobra bo no a bebe remedi di di kurason na na kas promé ku bo sali kas pasobra bo tin gana di bati bo kurpa ku alkohòl, òf e mesun batimentu di bo kurpa ku alkohòl ei por pone bo den un posishon asina vulnerabel ku fásilmente bo ta haña bo den huki di un kaminda nan a pas nan a hasi algu ku bo ta ora bo bai realisá kiko a pasa i a kaba ta lat. Ok, esei ta ta lat. Anto mi ta kere no ka bisa hopi kos importante pa nos para ketu riba dje. E komportashon no ta solamente loke nos ta hasi, loke nos ta baila. Tambe kiko nos ta konsumí i kiko nos ta bebe i kiko nos ta hasi. Komprendé? Pasobra ami ta kere no ka abo ku ta un hende ku ta traha den un mundu ku tin diferente kos ku ta yuda hende, pero tambe tin kos ku hende ta buska pa daña salud di otro hende. Sigur, esei ta sigur. Zeker, zeker. Como ne? Mi ta bisa atrobe, mi ta, ora bo mira cierto hendenan di busca cierto cosnan, of, ya, tenminste riba caye tambe mi ta mak mei hopi. Mi ta un hende mi ta para un caminda, mi ta un hende mi ta move tur caminda. Anto ora bo mira cierto movecionnan bo ta bisa, dicon? Dikon pasobra bo ta dañá bo tin daña otro? Hopi hende no ta para ketu, karma no ta ta un kos hopi malu, pasobra e ta drai rònt asina ki bin bèk bin kue bo. Òf e dikon hende di bo famia, kiko e ora ei? Ora bo tin yu, pakiko mi mester hasi daño na otro pa mi haña e hende? La dikon nos no por sali bai gosa trankil, pasa dushi bin kas? Dikon? Un ta turbia manera einan ku ta sali kas, nan ta bai ki paki di kondon huntu ku nan. Pero ora nan kabe los e awa, e ora di realisa, e e, mi no a bisti mi chup. Pero bo ta lat, bo ta e yu a sali na embaraso, nan ta kore buska after morning pill, e por a pega un HIV, e por a kualke otro malesa ku tin. Exactamente. Awor, dikon no por a prevení promé pa bo tin ku lamentá? Anto p'e ora nan pega ke ser un enfermedadnan aki, un ta bisa otro, nan no ta tuma kuenta, oh, nan mi bisa mi mayor, òf mi ta buska un yudansa na dòkter òf na sierto instansianan. Nan ta keda wara te ora kos bira asina ègt, ora bo ta buska yudansa. Dikon bo no buska e momento ei? Ke men ke pa nan ta ègt konsiente, ke men kuminsá bira mas konsiente ku nos bida, kada un hende su bida tin balor. Si i ke hende ke bai pèrdí, laga e bai pèrdí, pero wak pa abo duna e bon voorbeeld i hende ku ta aserká bo tambe bisa nan, ey bo sa e kos no ta bon. No bisa nan bai purba i anto bo ta bin purba despues. No, e kos no ta bon, p'aki nos tin ku hasié? Exactamente. No ka prome ku nos bai den e parti final di programa, nos por bisa e realidad ta ku carnaval tin su kos, tin su paña sexy nan. Nos no por hasi nada ku esei. Kada diseñador ta krea loke tin ke krea, pero kiko bo ta pensa di ok, bo ta bai bisti sexy, Pero no ta importante pa bo para ketu tambe kon bo ta bai move bo kurpa ke paña sexy ei ku bo ta bira un provokashon i un opheto seksual di otro ku ta para na banda wak òf un ku ta den grupo ku tambe ta wak. Osea, e kos ei ta hopi malu. Ami na mi perspektiva, promé kos ku mi ta wak, si si bo tin bo pareha òf bo tin bo kasá, bo ta no a mira e paña ora bo a bai tum'é na kosedó. No sé no man ta gusta ta pensa otro hende muhé. Nan ta bisa un muhé tantu su nos naki, e hòmbernan ku ta bon lantá den un kas di nan mayornan ta bisa bo, bo ta proboka provokativo, bo ta rebahá bo mes, bo ta rebahá ami tambe komo hende hòmber, pasobra hende muhé hendenan ku mira bo ta bisa, mira kasá di kende. Anto mas chiki un paña ta na bo kurpa ora bo ta bai move si tur e konai. Nan a Mas bisa bo ta ta papia eksponé. huntu, tete ta sali, nunu ta sali den banda i nan for ende hòmber nan bo ta mira e balanan ta kologá, pasobra ta kos ku a pasa. E no ta bunita, e no ta bunita. Ke men di, mi mester bisti tantu, wak ta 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 bo plaka. Pero ami si mi tabata hende hòmber atrobe mi ta bisa bo, no. Mi ta mira bo bunita asina aki, pero laga bo sigui pasa bai. Pasobra mi punto. E bisti sunu ei tin hopi kos su tras. Pasobra su hende ku ta konsiente, ku ta ku tin amor propio pa su mes, ku ta balorá su mes, e ta eksponé su mes asina. Pasobra mi ta bisa e punto ta e trahe ta sexy pero tin ora bo forma di baila, bo forma di gosa ta kue e kos transform'é ku un dado momento un ta wak e trahe sexy mas, ta wak kiko e trahe sexy ta saka pa mi wak. Bo a komprendé? E na mi punto ta, ok, bo a bisti un short, pero si bo ta balia ku e short aki ku un dado momento manera bo ta bisa noka, bo kontenti chanchan a sali mas tantu. A kuminsá mira den banda di bo di bo meña, bo penti ku tur e tipo di kosnan ei. Ke men di hopi bia einan e e punto ta, mi ta bistié pero kon mi ta aktua ora mi bisti esaki. Bo a komprendé? M'a bisti e bustié Pero kisas mi ta bai bal un un forma ku un dado momento e pechunan ta ma nan mes ta sinti ku nan ta forsá ku te ku nan tin gana di sali pafó. Bo a komprendé? Ke men di tantu hende hòmber ku tambe ta bisti poko kos ku ta eksponé tur kos ku un dado momento bo ta bisa ta kiko e kos kita. Showmentu di kiko bo tin òf kiko bo no tin. Paso anto ainda mas bai bale cierto formanan cu ta hacié mas vulgar ainda. Anto hopi bia nos tin pensamiento pasobra nos ta hende homber nan por bisa nada. Pero no ta asina pasobra e tin su lado. Ba ba bisti algo sexy ta nifica cu bo tin cu bai balia di un forma cu ta bira vulgar. Anto ku un dado momento mi no ta wak ni e paña mas, ta wak mi ta wak kon bo ta saka abou, kon bo ta mia bin ariba, anto kiko mi por mira den bo miamentu bin ariba. Ata e komunidat ku nos tin aki ta ta esei nan ta bai eksponé pa wak e Mandy. Ki kende hòmber tin na pakete dilanti i patras, ki kende muhé tin na pakete. Eksakto. Bo a komprendé? Anto mi ta bisa ta meskos ku e mucha yòn. E meskos ku e mucha yòn. E por, e, e por, pasobra einan tambe nos ta mira dia pa dia, e sayanan ta bira mas kòrtiku, e, e, e veinan ta baha mas di la, mas tantu abou den dekoletei. Anto hopi bia, kisas e paña ta mustra nechi, pasobra ta mucho yòn e ta, pero t'e forma di baila, t'e forma di ekspresá den e trahe ta pone ku esun ta bisa, Awor aki bo a pone mi kuminsá maginá mas di loke ya kaba mi ta maginá. Sigur, e ta sigur. Bo komprendé? Anto shona einan mi ke mi ke yega pasobra esei ta e kos. No bira un kos ku ta bai proboká un kos ku bo no ke. Bo komprendé? Pasobra si e hende a mira un tiki, awor e tin gana di mira mas, E ta bai hasi un kos pa e mira mas. Anto abo no tin nodi di bira de dupe di su fantasia òf su kos torsí ke tin den su mente, pasobra tin hende ta e momento ei nan ta buska tambe pa nan e loke nan ke. Exactamente. Komprendé ke mi a nishonnan. Laga nos ban spera e karnaval aki hende bira un tiki mas konsiente di ku ni ami ni Noka no ta bezig ta bisando mane no ta bo plaka bo a paga pero e kos ku bo ta bai bisti ei si si bo sa ku mi a bistié pero si mi sak demasiado abou di sierto forma un kos ta sali ku mi no ke p'e sali nto mi tin ku para ketu. Sea mi ta bisti un mayó, sea mi ta bisti un kos, pero laga nos protehá nos mes di un forma ku mañan ku Dios ke nos no tin ku lamentá sierto kosnan ku nos no ta ke. Noka kiko mas bo ke agregia? Promé ku nos terminá nos programa djawe nochi. Ya, manera bo a bisa hoy ku no ta nos plakanan ta bai kuné karaval, Semper se ta stima bo mes mas. Ta konsiente ki bo ta bezig ta hasiendo. Nos ta den spotlight mundialmente. Nos no mester ta bay bira mundialmente ku ta nos ta e pais ku tin mas enfermedat riba dje. E no mester ta esei. No daña loke ku nan nos ta bezig ta drechando awor aki. Esei ta mi konseho. Mucha yòngnan, boso tin un bida largu padilanti. No ta pasobra Jan ku Piet ku Kees a hasiel e bo tambe ta e ta konta pa bo tambe. Ta konsiente pa bo no tin ku lamentá mañan Dios ke. Nos tur ta gosa sanamente pero kòrda ku ta dos dia goso. Bo bida despues ta sigui normal. Anto no mira mi riba kaya rabia ku mi di loke mi a bisa pasobra mi ta bisa semper bai mi ta bisa e kos manera e ta. Hopi bia nan ta mira e momento ei, despues nan ta bira resa pero e ta ainda bisa tal kos. Pero por ta e ora e ta lat. Mihó bo tene awor aki ku bo ta lamenta mañan Dios ke. Bale nechi. Manera Dios le kabe bisa e kos ta sali bisti un mayo, bisti un mea. Laga nan yama bo chapo, pero protehá bo mes. Paso sèks i malesa den un frakshon di sekònde ta bai. Korekto. Ami ta bisa, shonnan no ka bisa e kos manera ta. Ami ta bisa, bo kurpa ta bo tèmpel. Ta bo ta kuid'é, ta bo ta proteh'é. Kòrda ku tur kos tin su konsekuensia. Manera ta bisa tin su doel i su nadeel, su voordeel i su nadeel. Si bo a skohe tur dos bo ta mester tene kuenta kuné, thumb up. Pero si bo disidí, manera nos a bisa na prinsipio, ta mi plaka, ta mi sèn, ta mi kurpa, mi ta hasi loke mi ke, ta mes un hòmber i mes un muhé pa tuma e responsabilidat di e konsekuensia ku ta bin tambe ora kos pasa. Karnaval no mester bira tur aña ku nos tin un keda focus pa hasi hende konsiente tin malesa, tin kiko, tin kiko. Ta yega un kaminda ku komo hende nos mes mester bira konsiente ku mi tin ku kuida mi mes anto ku mañan ku Dios ke mi bida ta sigui. Laga nos ban enjoy Carnaval di un forma sano, responsabel, corda nos lema, balora bo mes, respeta y stima bo mes. Si abo no hacié, no hende no ta hacié. Anto e compromiso y responsabilidad ta cu abo mes, no cu mi ni cu noka. Anto ora bo mira nos riba caya, no rabia cu nos, pasobra loke nos ta purba ta na konsientisá, eduká i informá nos komunidat pa nan sa kon prevení. Danki pa tabata den nos promé programa den aña aki. Esaki no ta promé, noka lo sigui bini, pasobra bo mes sa, ora nos ke pone ku nan bòt et uit, na nos lady noka nos ta yama, anto e ta bin ku nos den programa. Pasa un dushi anochi i ban trankil e wikènt aki, shonnan. No ta mundu ta bay kaba, ta simplemente un temporada ta kaba pa otro sigui. Felis anochi, danki na Positive Media pa duna nos e oportunidad, danki na Rich pa tras e control y laga nos bisa te otro siman Dios ke djarason, riba djarason di shinishi nos tey pa sigui papia. botu mong buri babo chest. No laga nan kue bo spiritu. Wak pa bo ta kana chupa chest. No laga nan kue bo spiritu. Wak pa botu muhé di bo palacio.